Hello guys, oke, kita bertemu kembali di channel kali ini, video kali ini. Oke, untuk topik hari ini guys, kita akan belajar bagaimana tips dan cara untuk menyelaraskan cermin sisi dan pandang belakang dengan betul ya. Oke, cermin sisi ini guys merupakan satu komponen keselamatan penting yang terdapat dalam sesebuah kendaraan. Jadi, ia memainkan peranan yang sangat penting dan utama dalam mengurangkan titik buta ataupun blind spot pemandu sekiranya diselaraskan dengan betul sebelum memulakan pemanduan kendaraan. Oke, jadi tujuan guys untuk menyelaraskan cermin ini dengan betul adalah untuk mendapat sudut pandang atau penglihatan yang lebih luas semasa dalam pemanduan, dan seterusnya kita dapat mengurangkan kawasan blind spot itu ya, ataupun titik buta, di mana titik buta atau blind spot ini kawasan atau ruang ini tidak kelihatan melalui cermin sisi seperti dalam gambar raja ini ya. Jadi, pastikan cermin sisi dan pan belakang ini diselaraskan dengan betul agar kita dapat mengesan atau melihat hazard atau maklumat yang ada di ruangan belakang kendaraan ya. Seperti tindakan-tindakan sebagai contoh mengubah laluan, memotong dan sebagainya. Dan saranan penyelarasan cermin ini adalah 75% kita mesti nampak pandangan di luar ya. Dan juga 25% kita hanya melihat badan kendaraan pemandu. Oke guys. Oke, gambar raja yang kita lihat di dalam video ini adalah ruang pandang apabila cermin sisi diselaraskan 75% dan juga 25% untuk pandangan badan kendaraan. Dan yang kedua pula, cermin sisi diselaraskan dengan cara yang kurang baik, kurang tepat, yaitu 50% di luar dan 50% pada badan kereta. Jadi dalam ruangan ini guys, kalau kita lihat, ruangan titik buta itu lebih luas dan pandangan itu kurang baiklah ya. Oke, jadi kita kena gunakan 75% dan 25% untuk penyelarasan cermin. Oke guys, kita tengok beberapa kedudukan cermin sisi dalam kedudukan penyelarasan yang tidak tepat dan menyebabkan pandang titik buta itu menjadi lebih besar. Pandangan titik buta itu menjadi lebih besar ya. Kita ambil panduan sebagai panduan kita, yaitu handle pintu kereta. Kita letakkan di sudut cermin sisi kereta. Oke, kita selaraskan guys. Oke, seperti ini ya. Oke, dan apabila kita melihat dalam kedudukan seperti ini, pandangan di belakang kendaraan itu lebih luas dan mengurangkan kawasan blind spot ataupun titik buta pemandu. Oke, dan seterusnya kita ambil satu garis panduan di tengah cermin ini. Kita letakkan pandangan sudut pandang lebih sedikit di ruangan bawah kendaraan dan hanya nampak sedikit di bahagian atas kendaraan, ataupun kita ambil garis panduan yang ada di sudut sana, hujung jalan itu. Ruangan atas tu kita hanya nampak kurang sedikit dan bawah ni kita nampak lebih sedikit, supaya bila kita mau reverse ataupun kita mau undur nanti, kita boleh nampak bahaya atau hazard yang ada menghampiri dengan kenderaan kamu apabila masa kamu reverse nanti. Oke, jadi kita guna garisan yang ada di hujung sana sebagai panduan kita. Dan yang pertama tadi itu kita ambil handle pintu ataupun pemegang pintu itu kita letakkan di sudut cermin sisi kereta untuk memastikan ruangan pandang belakang itu lebih luas kelihatan. Oke, jadi guys, dengan cara itu kita dapat mengurangkan blind spot. Oke, jadi pastikan cara menyelaraskan cermin itu juga sama dengan yang ada di sebelah kiri ya. Oke, jadi pastikan handle pintu itu kita kelihatan nampak di bawah sudut cermin. Oke, begitu juga dengan cermin pandang belakang ya.
Oke, untuk menyelaraskan cermin pandang belakang, kita boleh melihat keseluruhan cermin bonet belakang agar kita boleh melihat hazard yang ada di belakang nanti. Oke, jadi pastikan guys, cara penyelarasan cermin sisi kanan tadi, cermin sisi kiri tadi, dan juga cermin pandang belakang itu kita selaraskan dengan betul agar kita boleh melihat maklumat dan hazard yang ada di belakang sebelum kita memulakan tindakan ataupun olah gerak apabila kita memandu dalam pemanduan nanti ya. Oke, jadi mudah-mudahan info ataupun topik pembelajaran kita hari ini kamu dapat gunakan itu sebagai panduan kamu untuk menyelaraskan cermin sisi kenderaan. Oke guys.